كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, зингат хӀоашаха доккхуш долу даьтта лело мегий иза аьлла. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Зингат хӀоашах хуьлийла иза, оцу ша зингат хуьлийла доккхуш долу даьтта, иза лело мегаш дац, иза лелор хьарам ду. ХӀунда аьлча пайхамаран хьадис ду деана, صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏаббаса дийцина хьадисан гахьа: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل أربع من الدواب, аьлла-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха йиъ хӀума, йиъ хӀума е магийна дацара, животнашна йолу йиъ хӀума е магийна дацара аьлла. Церах хьахийна-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: النملة, иза зинтиг ду, والنحلة, иза тӀаккха накхар моз бу, والهدهد, иза хьоза ду-кх, иза хӀудхӀуд олуш долу хьоза ду, والسرد, сурда иза иштта цхьа хьоза ду-кх, цуьнан Ӏеламчу наха, Ӏарбойн маттахь билгалдечу хенахь, хьалхе шайн кӀай долуш, тӀехьа баьццаро долуш, иштта цхьа воробейла жима доккха долуш хьоза ду-кх иза. Ӏала кулли хьал, и акхаро е магийна дац. И магийна дац. Царна юкъахь, тӀаккха иза зинтиг ду цу юкъахь. Ткъа цхьаболчара зинтиг, ша зинтигах доккхуш дац, и даьтта цуьнан хӀоашах доккхуш ду, цундела мегаш ду боху бохуш, иштта дуьйцу иза. Делахь и цуьнан хӀоашах делахь, ша и, масала, Ӏеламчу наха хӀун боху? Нагахь санна цхьа муьлхха хӀума е аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, омар дина делахь, правила хьаяло цигахь, шайх Ибн Ӏусайминс хьаяло, я правила бац цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, е омар дина йолу акха хӀума, я ма е аьлла омар дина долу акха хӀума, цуьнан жижиг даа мегаш дац боху. То есть иза хьарам ю и стагана, нажас лоруш ю боху, яъни хьарам ю-кх иза, в общем. ТӀаккха иштта хилча, шайн жижиг даа мегаш йоцу хӀума, цуьнан хӀоа. Иза цуьнан шайн долуш долу хьукам хуьлу. Масалан, нагахь санна и акхаро цуьнан жижиг даа мегаш делахь, цуьнан хӀоаш даа мегаш ду, нагахь санна цуьнан жижиг даа мегаш дацахь, тӀаккха иза ша яа мегаш дац. Ӏала кулли хьал, пайхамар, Ӏалайхиссалам, зинтиг де магийна дац, и зинтиг ша, и деллачул тӀаьхьа, я бен яц, и цхьанна агӀор цунах доккхуш хуьлийла иза даьтта, я цуьнан хӀоашах доккхуш хуьлийла иза. Иза лело мегаш дац иза, я ша и зинтиг даа мегаш дац иза, аса тӀе даьлча. ТӀаккха иза цуьнан Ӏеламчу наха билгалдо иза. Ал-Мавсуӏатул фикъхӀийя бохуш долу доккха жайна ду, цу чохь билгалдина ду иза. Масалан, и хӀоа, шайн жижиг даа мегаш йолу хӀуманийн хӀоъ иза делахь, иза даа мегаш ду, нагахь санна жижиг даа мегаш йоцу хӀуманна иза делахь, иза мегаш дац аьлла. Ткъа оцунна царна цуьнан цхьа разница ца хуьлу. Цундела и даьтта, валлаху аӀлам, лело, использовать дан мегаш дац иза, зингат хӀоашах доккхуш делахь иза, ша зингатах доккхуш делахь.